Bienvenue dans ce tuto 3D Studio Max où nous allons apprendre à utiliser des templates en VFX et les appliquer. Pour commencer, dans votre scène, on peut appuyer sur la touche 6 du clavier pour faire apparaître la fameuse fenêtre Particle View. Dans la fenêtre Particle View, nous avons ici un opérateur qui s'appelle Preset Flow. Comme son nom l'indique, preset, ce sont des pré-réglages. En cliquant dessus, en faisant un drag and drop, et en lâchant cet opérateur dans la fenêtre Particle View, nous voyons toute une liste de pré-réglages qui sont déjà prêts à l'emploi. Donc on peut voir par exemple des effets d'air, de gaz, des effets avec la terre, des effets de feu, des effets de logo et des effets d'eau. Par exemple, si je veux utiliser un effet d'eau, je peux utiliser le Water Rain, donc pour la pluie. Je sélectionne le Water Rain dans la liste et je clique sur OK. Après avoir cliqué sur OK, je vois le diagramme proposé par ce pré-réglage dans la fenêtre Particle View et je peux faire des modifications. Déjà, intéressons-nous à ce qu'il se passe dans le viewport. Dans le viewport, nous avons tout un tas de choses qui s'est produit. Il y a des caméras, il y a des lumières, il y a le système de particules, ainsi que des déflecteurs. Donc, et si je lis l'animation en cliquant sur le bouton Play, nous voyons l'animation de la pluie qui commence avec un plafond, et sur le sol, nous voyons les rebonds des gouttes. Donc, vous pouvez tester chaque pré-réglage afin de voir ce que cela peut vous apporter et peut réaliser dans votre animation personnalisée. Dans l'exemple suivant, nous allons appliquer un pré-réglage afin de faire pleuvoir par rapport à ce nuage que j'ai modélisé. Donc rapidement. Après, vous pourrez utiliser n'importe quel outil pour créer le vôtre. Pour cela, j'appuie sur la touche 6 de mon clavier. Puis, je fais un drag and drop du preset flow. Je vais chercher le Water Rain et je clique sur OK. Donc là, si dans votre scène, vous aviez déjà fait quelque chose, la fenêtre suivante peut apparaître. C'est à vous de décider si vous voulez remplacer le tout, recréer un nouveau système. Bref, c'est à vous de savoir ce que vous faites dans votre scène. Donc là, comme j'ai fait un nettoyage rapide sur ma scène, donc là, je vais cocher la case Apply to all duplicates et je vais cliquer ici sur Delete All pour remplacer l'ancien système. Donc voici ce qui se passe. Donc là, j'ai chargé un pré-réglage avec le preset flow et cela s'applique dans ma scène. Donc il y a des éléments qui ne m'intéressent pas forcément avec tout ce système. Par exemple, les caméras, je peux les supprimer. Les lumières également. Je garde le reste. À présent, la problématique, c'est que les gouttes, donc là, ne tombent pas à partir de mon nuage. Donc pour que les gouttes tombent à partir de mon nuage, la problématique vient d'ici. Donc vous avez donc le position icon
0,1. Donc il va falloir changer. Et éventuellement le burst, qu'il faudra peut-être modifier si on a trop de gouttes, si on n'en a pas assez, ainsi de suite. Donc déjà, je vais m'occuper de faire naître chaque goutte à partir de ma géométrie, à partir de mon objet en 3D. Pour cela, je viens chercher l'opérateur Position Object, je fais un drag and drop, et j'écrase l'ancien opérateur. À partir de là, l'opérateur me demande de sélectionner un objet qui va justement émettre ces particules. Je clique sur le bouton Add, puis je sélectionne mon nuage. Donc maintenant, mon nuage, qui s'appelle Box 001, devient bien l'émetteur des particules. On voit le résultat également dans le viewport. Ou à présent, donc j'ai le nuage qui fait pleuvoir. Une fois que le système a été élaboré, si on veut rajouter des objets entre le nuage et le sol, par exemple une tipote, et qu'on désire que la tipote interagisse avec les gouttes, donc actuellement voici ce qui se passe. Les gouttes passent à travers. Pour que les gouttes soient prises en compte dans le système, nous devons faire quelques modifications dans notre Particle View. La première chose sera d'appliquer un système de déflecteurs afin que la tipote soit reconnue comme étant un objet interagissant avec le système de particules. Pour cela, je clique sur l'onglet Create, puis je vais venir ici sur le menu donc des forces et des systèmes de particules. Il s'appelle Space Warps. Puis, dans le menu, je clique sur Deflectors. Et là, nous allons choisir un déflecteur de type Omniflect. Alors, vous pourrez faire plusieurs tests. Celui qui fonctionne assez bien, c'est le U Omniflect. Donc, je positionne mon déflecteur. Ensuite, je vais dans l'onglet Modify de ces déflecteurs. Et je vais venir dans la section Parameters, Object Base Omniflector, donc pour venir indiquer sur quel objet je vais appliquer ce déflecteur. Donc je clique sur le bouton None, puis je viens sélectionner ma tipote. Donc maintenant, j'ai un déflecteur qui est appliqué sur la tipote. Une fois le déflecteur défini, maintenant il faut le faire reconnaître par le système donc de particules qui fait la pluie, tout simplement. Donc pour cela, nous allons venir directement sur cet event ici qui s'appelle Ground Splashes. Donc comme le nom l'indique, c'est pour faire tout ce qui va être donc les éclaboussures, donc les splashes sur une surface. Donc comme par défaut, c'est sur le sol. Donc là, si on clique sur l'opérateur ici qui s'appelle sSurfaceBounce, actuellement, nous voyons que il n'y a qu'un seul objet qui nous sert en fait de surface de contact avec les gouttes. Le prop floor,
correspond tout simplement au sol en gris que l'on voit ici, au carré gris. Nous, ce qui nous intéresse, ça va être de rajouter notre typote. Pour pouvoir la rajouter, je clique sur le bouton Add et je vais pouvoir venir rajouter la typote en tant que géométrie. Je rembobine et je joue pour voir ce qui se passe. Donc pour l'instant, on voit que le système n'est pas reconnu correctement et que les gouttes continuent à passer à travers la typote. Nous allons alors rajouter le déflecteur dans cet event qui s'appelle Ripple Particles. Pareil, en cliquant ici sur le S Surface Parallel Ripples, donc je clique sur le bouton Add et je viens rajouter la typote. Cela peut prendre un petit moment, mais ça met à jour tout votre système. Je rembobine et je joue la séquence pour voir ce qui se passe. Donc pour l'instant, on voit que le système continue à passer à travers. Pour l'instant, c'est normal, car nous n'avons défini que des géométries. Maintenant, il va falloir rajouter le déflecteur, ici, dans l'interaction de notre système. Le déflecteur pourra être défini ici, dans l'event Raindrops Emitters, avec l'opérateur Collision. Donc je clique ici, sur l'opérateur Collision 01. Et ici, dans les déflecteurs, je vais devoir rajouter un déflecteur. Bon, déjà, on voit qu'il y a déjà un déflecteur de présent, qui est le déflecteur du sol. Donc je clique sur le bouton Add, et je viens sélectionner mon déflecteur. Donc là, on voit que si je viens sur les objets, le système ne veut pas les sélectionner, alors que je passe ma souris dessus. Il ne veut qu'un déflecteur. Donc, en mettant le pointeur de la souris sur un déflecteur, il me propose de le sélectionner. Je clique. Cela peut prendre quelques secondes pour se mettre à jour et recalculer votre scène. Donc à présent, si je lis la simulation, voici ce qu'il se passe. Donc le système de particules fait pleuvoir à partir du nuage, puis les gouttes d'eau rebondissent et viennent s'écraser aussi bien sur le sol que sur la typote. Nous voyons des éclaboussures, des rebonds qui s'opèrent dessus. Donc n'hésitez pas à utiliser les pré-réglages qui sont proposés directement dans 3D Studio Max avec le Particle View. Ils sont faits pour ça et vous pouvez les personnaliser et les rattacher à votre système comme vous le voulez. Pour terminer, nous allons faire en sorte que les simulations que nous allons réaliser se mettent en cache. C'est-à-dire que nous allons demander à 3D Studio Max de les enregistrer dans un fichier afin d'enregistrer notre simulation et de ne pas la recalculer systématiquement, ce qui peut nous coûter en temps de calcul, en vitesse, en fluidité dans notre scène. Donc faites bien attention à ce principe, car à force de rajouter plein de systèmes de VFX, vous allez alourdir énormément votre scène. Donc, tout va dépendre de la puissance de votre processeur, de la mémoire que vous aurez à disponibilité et éventuellement de votre carte graphique pour regarder ce qui se passe dans le viewport. Afin d'activer cette option de cache, nous allons venir ici sur l'event d'origine, qui est en fait le particle flow, et nous allons insérer un opérateur
qui s'appelle cache disque. Alors vous pouvez utiliser le cache directement, mais le cache disque peut être beaucoup mieux. Avant d'utiliser le cache disque, vous devez définir un dossier de projet. Donc si vous ne l'avez pas encore défini, faites-le en cliquant sur le menu File, Project, Create Default. Si vous avez déjà un dossier disponible, ce sera File, Project, Set Active Project. À partir de là, vous pouvez venir dans cette fenêtre et sélectionner votre dossier de projet. Puis vous faites une sauvegarde. Par exemple là, je vais sauvegarder en version 11. Une fois que c'est fait, qu'on a bien défini notre dossier de projet, je fais un drag and drop du cache disque et je l'insère ici entre le render 01 et le display 01. Le cache disque s'insère correctement. Il faudra venir ici dans cette section Cache Files et sélectionner un fichier. Donc, soit vous avez déjà toute une suite, toute une série de fichiers qui seront disponibles pour le cache, sinon vous pouvez en définir un. Donc là vous voyez que par rapport à une scène précédente, j'ai des fichiers de cache pour chaque frame. Donc, par exemple là, je peux réécraser le fichier avec ce nom, simulcache. Je ne touche pas aux différents éléments. Par contre, ce que je vais faire, c'est que je vais bien placer ma vue, puis je vais cliquer sur le bouton Update afin que le système me calcule le cache de la frame de départ jusqu'à la frame d'arrivée. Donc faites bien attention, plus vous aurez de frames, et plus le temps de calcul sera long évidemment. Une fois que c'est fait, l'avantage de cette technique est le suivant. C'est que maintenant, quelle que soit la frame sur laquelle je vais aller, il n'y a plus de mise à jour. Donc le système ne fait plus ses mises à jour automatiquement, puisque il a fait ses calculs et qu'il a mis le tout en cache. Si cela ne vous plaît pas et que vous voulez à chaque fois qu'il fasse des mises à jour, vous pouvez cliquer sur le bouton ici, Clear. Ou alors, si vous voulez relancer une nouvelle simulation après avoir changé des valeurs, il faudra recliquer sur le bouton Update. Par exemple, je m'aperçois que le nombre de gouttes est trop gros. Donc là, j'ai trop de gouttes. Si je reviens dans mon système de simulation et que je clique sur l'opérateur Birth, là, je diminue le taux de particules que je mets 100. Le problème, vous voyez que là, ça ne change rien. Ça ne change rien parce que je vous rappelle que vous utilisez le cache, le dernier cache qui a été simulé. Donc, en changeant la valeur, je change tout le comportement de la scène. Il faut que je revienne sur l'opérateur cache disque et que je reclique sur le bouton Update afin de faire une mise à jour avec les nouvelles valeurs pour que le cache soit régénéré. Voici ce que ça donne au niveau de ma nouvelle simulation. Et le confort est augmenté, puisque là, quand je déplace mon curseur, en fait, 3D Studio Max va chercher directement le fichier qui a été généré dans le cache. Si vous ne faites pas de cache, à chaque fois, 3D Studio Max devra recalculer tous les éléments de la scène, et cela peut prendre de quelques secondes, voire quelques minutes, selon la puissance de votre ordinateur, la capacité de mémoire et
le nombre de VFX que vous avez dans votre scène. Donc faites bien attention à cette petite manipulation. Une fois que le tout est fait, maintenant, vous devez ranger tout votre système correctement. Donc soit en les mettant dans un groupe, ou alors en créant un pseudo-groupe avec un helpers de type point par exemple. Et vous pouvez mettre gr vfix et on met tout à l'intérieur. De cette manière, vous rangez correctement votre scène.